Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparade hatan itu hatta jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di partangiangata na laos epistel di minggu pa 22 kon dung Trinitatis ima di tanggal 10 November 2025. Hatan itu hata na tersurat di sada Yohanes bidu 4 ayat 7 rodi ayat 12. Hujahama di hita sonoma didok hatani tu hatta. Hamu aka haholongan masih haholongan mahita. Aisyad debatado haholongoni jala ganup namar holong ni roha ima naung tubuh siad debata jala ditadado debata. Halak nasomar holong ni roha ido naso tumadda debata. Ai haholongodo debata. Sianoddo gabe patar holong ni roha ni debata natuhita. Sian naung sinurunai anakna nasasadai tu portibion asa mangulu hita marhite-hite ibana. Di bagasanoddo holong ni rohai. Dada hita makaholongi debata, ibana do makaholongi hita. Jala disuruh do anakna bahen pardengganan pasai hoddo sata. Hamu akaha holongan anggo songoni holong ni rohani debata di hita, tamama nang hita masih haholongan. Dangdung adong halak namar nida debata. Molo masih haholonga kita, miam ma debata di bagasak kita, jala tipakma holong ni rohanai di bagasan hita. Ima hatani tu hatta. Di hama kadongan saha porsiaon, turpukon menaringoti taringot tu holong, manang taringot tu holong ni roha. Suku-sukuna sangat sederhana tu hita, taringot tu si, buasa oloho makaholongi dongamu. Buasa olo hita masih haholongan. Bahado alusta tu si akamang dohot tamuinang. Manghiuto turpu jami taon, olo pehita masih haholongan, olo pehita makaolongi dongatta alusna ala tatadda debata ala tubuh hita siad debata. Molo di hata Indonesia didok karena kita mengenal Allah. Ido dasarta asa masih haholongak kita. Ido asa didok di ayat pitu dohot ayat ualui hamua kahaholongan masih haholongan maha hita aisyad debatado haholongoni jala ganup namar holong ni roha ima naung tubuh siad debata jala ditaddado debata. Halak nasomar holong ni roha ido naso tumadda debata ai haholongodo debata. Jadi molo masih haholonga kita molo haholongi hamu dihaholongi hamu au ala natatadda do debata. Ala naditadda hamudo debata jada anana kutadda do debata. Jadi au sugaridak tatadda debata belum tentu masih haholongak kita. Atik bohado gabe masih hoso manate. Ia sui gabe masih bunuan. Alai ala tatadda debata gabe olo mahita masih haholongan. Jadi molo tabereng halak masih haholongan buima tapastiho nakamang dohot tamuinang ala naditadda nasida do debata. Molo dihaholongi hamu au berarti naditadda hamu do debata. Hu haholongi hamu ala nahutadda do debata. Daktar bayako kita aka amang dohot tamu ina nami jol manajulu adorakso ditadda nasida do pe debata. Tupa masih langat do nasida. Adorak so ditadda halak batak do pe debata dongan na pe dialang do.
Alai dung ditadda halak batak de bata gabe tubuh ma holong ni rohana tu donganna. Idu ate adong do di sejarai taja harupane laos sesama jol maidu masyallangan. Buasa bui songoni aladang ditadda de bata. Alai dung ditadda de bata gabe masih haholongam ma nasida. Jadi do honot tama tuani do ditadda halak batak de bata gabe tubuh ma holong ni rohana tu donganna. Autsoi sahatu saunare pasti do masyallangan. Alania kamang dohot tamuinang molo adok taida jol manusai donganna unang majo mangalang donganna ate. Manusai majo tadok dipastikan naso ditadai dope debata. Molo pera ditadda ya paling do tadda-tadda Soekarno. Molo adong sasahalak na olo manusai donganna pasti naumorok do holong ni debata sian ibana. Ia sui dang miat dope holong ni debata di ibana. Molo miat do holong ni debata di ibana dang mungkin susaan ni donganna. Jadi ido na taida di bagasa turpukon. Molo huhaholongi hamu, dihaholongi hamu au, dihaholongi hamu dongan muna, huhaholongi dongan ala nahutadda do debata. Jadi au sugaridak tatadda debata, ba olo do hita masyallangan. Hidupin na adong istilah ate friend makan friend. Bohado bahenon asa say tok-tok kita ma sihaholongan. Asa maksudna asa mian tok-tong holong ni rohai di hita. Ai daunol oloido holongon songon parnak kok tua ni masih manang songon parnak kok tua ni dolari. Olo do holong ni rohai songoni. Sipata nakko kibana, sipata do turun. Holongi pe olo do songoni. Satokin didok rupa ni I love you. Hape tokin nai nunga I hate you. Alani akamang dohot tamuinang asabanok tong holong ni rohatai alusna bamian ma hita di bagasan Tuhani jala tapa loas mian Tuhani di bagasan hita. Mian hita di bagasan Tuhani jala tapa loas mian Tuhani di bagasan hita. Songonido di dok Tuhan Yesus di Yohanes 5 ayat 4. Sai mian di bagasan au mahamu, songon au di bagasan hamu, ninna disi. Songon ratingi na sotar bahem marperbue anggo sia dirina, anggo somian di hau angguri. Lau songoni hamu, anggo somian di bagasan au hamu. Jadi, dus songon angguri, tang mungkin ibana marperbue hot perbue na dinggat perbue na tonggi, molo somian ibana dihawi. Lau songoni do hita. Molo somiak kita di bagasa Tuhani, jala Tuhani miat di bagasa kita. Hira naso mungkin do manoktong holong ni rohatai. Ati bohado gabe marsangga-sangga rupani. Songo parnakok tua ni hepeng manang dolar, manang mas natadokon nakiningani. Di sido rahasia na akamang dohot taminang. Jadi saliling mian hita di bagasa Tuhani, jala Tuhani miat di bagasa kita. Di sido holong ni rohatai mangulu. Adong do jolmo songo batu na dipamasuk tueber na marisi aek. Tohodo batui di bagasan eberi, alai datu ngadong aek di bagasan batui. Jadi tauji majorupani pamasukon batu tu eber na marisi aek, suku-sukuna tohodo batui di bagasan eber, toho. Alai adong do aek di bagasan batui, belum tentu ate. Jadi boido bahat jolma songoni banyak kelihatan seperti itu. Kelihatannya dia berada di dalam Tuhan, tetapi sesungguhnya Tuhan tidak berada di dalam dia. Pas songon batu na di bagasan eberi, di sido ibana alai datung marisi aek anggo batui. Alai adong do muse halak na mangguari dirina saya songoni. Idau do ibana sahira na di bagasat Tuhan, HP datu ngadong Tuhani di bagasan ibana.
Atok songon dia do, unang masongon batui. Iko songon hapas ma ibana. Songon hapas na dipamasuk tu bagasan eber na marisi aik. Suku-sukuna tohodo hapasi di bagasan eber toho. Tohodo aik di bagasan hapasi toho. Tauji mapa masuk kon hapas tu bagasan eber na marisi aik. Di bagasan eberido ngapasti di bagasan eberi rupane hapasi. Adong do aik di bagasan hapasi adong. Nah, songoni mahita nian di bagasat Tuhani. Hita di bagasat Tuhani, jala Tuhani di bagasan hita. Ise do tiruan manang telada di hita di holong ni rohai. Totu alusna Tuhanido nagabe tiruan di hita di holong ni rohai. Buasa tadok Tuhanido nagabe tiruan di hita, alamolo jolma nagabe tiruan di hita, hape juk do muba-uba jolmai danghot rupani di holong ni rohana, danghot di sikapna. Anggo debata dak songoni, sekali dia mencinta, selama-lamanya dia mencintai. Dang pasang surut holong di rohani tuhatai. Fuldo. Anggo jolma buido satokin holong rohana, satokin nai ngasugu rohana. Dungi holong ni tuhatai dada manang dang ala. Alai nang pe, tung pe. Dada ala na jumulu hita makaulongi ibana asa dihaholongi debata hita. Dada ala natahaholongi ibana ala natahaholongi debata asa dihaholongi debata hita. Ido nandidokna di ayat sia dohot ayat 10. Songonod do gabe patar holong ni rohani debata na tu hita. Sian naung sinurunai anak nana sasadai tu portibion asa mangulu hita marhite-hite ibana. Di bagasanod do holong ni rohai. Dada hita makaholongi debata. Ibana do makaholongi hita. Jala disuruh do anakna bahen pardengganan pasaihon dosata. Dungi muse akamang dohot tamuinang tuhatai makaulongi hita dada holan marhite-hite pakilalaan, marhite-hite perasaan, dohot emosi daw. Alai marhite tindakan dohot pengorbanan do. Anggo jolma jodo makaulongi holan alani perasaan dohot emosional. Ido asa jujut marujung holong ni rohai holat dihata dohot di pakilalaan. Perasaanku inna rupani huhilala holong do rohani banat wau. Holong do rohakku tu ibanan. Hola pakilalaan. Alayang gotu hatai patardo di patuduhon. Holong ni rohana tu hita ima marhite-hite na marsuru anak na Jesus Kristus rotu portibion. Asa malua hita akan hina holongan naon siad dosai. Jala holong sisongonima nanaing gabe tiruan di hita. Atong gabe si ulahon holongi mahita. Taboto do bulan nate, tatadda do bulan na digijangan, dangadok sinar anggo siad dirina, na dipantulhod do sinar tu ibana. Mata diari do anggo nagabe sumber ni sinari. Alai dipantulhon mata niari ima sinari tu bulani, jala bulani mamuse pasahaton sinari tu portibion. Gabe sai taida mabuti tiur bulani sai tapikir rupani sinar ni ibanai. Hape sinar na rotu ibana dui jala ima di pantulhon. Lapatanna dang hita sumber holong ni rohai. Siad dirita sasitongna dangadong holong ni roha di hita. Alai alamiak kita nakid di Tuhani, ala tatadda Tuhani jala tajalo sinari songo bulan nama jalo sinar siam matani hari gabi adong madihita holong ni roha. Holong ni roha na dihitai tapantulhom mamuse tujolma. Idua satadok nakiningan gabe si ulahon holongi mahita. Bohado asa toktong rupani sinar natajaloi terpantul tu jolma
ba dus dui songon lapu galak pe lapu na digijangor rupani na tercolok doi bana tu sumber arus manang tu sumber cahaya. Begitu dicabut ibana sian sumber cahaya dangadong lapatan ni. Jadi songoni do hita lapatan ni lapui rupani ikon on doi bana on off kanido nuain molo on galak unang on ate. Jadi molo on berarti duson na off day rupanya. Jadi ikon odo hita terus tu sumber cahaya, tu sumber holong ni rohai. Asabui hita manoruson holong ni tu hatai. Dakolak kita be nataruli di holong ni rohani debata. Alai ngagabe sude mapersaulihon. Ido nanidok na di bagasa turpukon. Gabe sude mahita gabe siparholo. Dakola nau be ngadoho tamu, ngadoho jolma na di portibion. Atong tapatu pamay di bagasan ngulut tabe. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, pauratom may di bagasan rohanami be, asa di parbuiho katami parbuin ading gan parbuin atonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.